Huijak koktwmani bisingtwi pha sal horo Indranagarni Kalibari amchaio manjakha khoroksni Bangladeshi borok. Manjakmani yagulo kaisa phano valid documents phunugwi manliya borok. Oboni bagwi cha salo borokno dorbar nogo tisakha NCC thanani police. Phasal horo NCC thanani police ni thani kaisa huijak koktwma phaiwi sokpaimani. Agartala Indranagarni Kalibari amchaio phatar hakotorni phaiwi sokpaijak kisaswk borok rok hinwi. Koktwma mankheno Indranagarni Kalibari amchaio raid khlaikha police. Aboni yagulo koktwma tongmani haikheno manjakha khoroksini Bangladeshi. Manjakmani yagulo kaisa phano valid documents phunugwi manliya borok. Manjaknairok bebakno Bangladesh Champaiganj thanani Rajshahi district ni borok. Romjaknairok wngkha Shahidul Sheikh, Rajpal Sheikh, Jahir Ali, Soshib Ali, Mijadul Ali tei Moidul Sheikh. Chasalo borokno dorbar nogo tisakha hinwi sakha NCC thanani OC Subir Malakar. গতকালকে রাতে আমাদের কাছে একটি খুব গোপন খবর আসে যে ইন্দ্রনগর জগৎপুর কালীবাড়ি এরিয়াতে কিছু বাংলাদেশি লোক রয়েছে। যথারীতি আমরা ওইখানে যাই এবং তাদেরকে আমরা ডিটেইন করি এবং তাদেরকে প্রাথমিক জিজ্ঞাসাবাদ করে জানতে পারি তারা বাংলাদেশেরই লোক। তারা কোনো ভ্যালিড ডকুমেন্ট আমাদেরকে দেখাতে পারে নাই, তার জন্য আমরা Indian passport act 1921 তে আমরা ওদেরকে অ্যারেস্ট করি এবং একটা মামলা নিই। আজকে তাদেরকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করি। তো তারা বাংলাদেশের রাজশাহী ডিস্ট্রিক্ট। তারা টোটাল ছিল সাতজন। তাদের বিরুদ্ধে 3 আইপিপি অ্যাক্টে মামলা নেওয়া হয়েছে। তারা থানাটা চাম্পাইগঞ্জ থানা। তারা হলো শহীদুল শেখ, রাব্বান শেখ, জাহির আলী, সজীব আলী, মিজানুর আলী, মইনুল ইসলাম। এখন পর্যন্ত তো যতটুকু জানতে পেরেছি, তারা এখানে কাজের উদ্দেশ্যে এসেছে। তারপরেও আমরা তাদেরকে জেসিতে রেখে আরও ইন্টারোগেশন করব। আসলে তারা কী কারণে এসেছে, তবে ইন্টারোগেশন করেই জানতে পারব। Samungni bagwino Bangladesh ni o siklarok Tripura hasteo chaya lama twi hapaimani koktwma. Phiyaba hasteo phaiwi sikok dakai tei dal bidal samung hamyao kwrwngmani patimung abo tei kwtal koktwma ya. Aboni bagwi abo hai chaya samung khlainairokno kwrak khe buj thumjaknani bagwi sanmung tisakha hasteni joto lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.